Vondoag hab wie een stormja Dach hia aunjetroffen hia en de Cuauhtémoc Jäajent. Daut es soo windich, daut es stoffich, daut es onmaklich buten to sennen. Un dan hia bie onse Office, wie haben nu aul mearere Stunden nich Fia jehaut. Un fa de Oabeit, waut wie hia doonen, daut spält sikj werkjlich noch halploos un noch kraftloos, wan wie nich Fia haben. Wan wie nich Fia haben, dan hab wie nich Internet un dan kjenn wie goanich schaufen, soo aus wie jeweenlich schaufen doonen. Un daut spält sikj werkjlich soo, wie kjennen nuscht beschekjen, de Dach es wajchjeschmäten, daut feelt sikj soo halploos. Oba dan funk ekj aun to denkjen, waut werkjlich sikj halploos wudd spälen, es wan Gott ons wudd veloten. Un enne Städ wan wie hia nich Fia hauden, oba wan Gott ons wudd veloten un wan wie nich Gott hauden. Wan wie denkjen aun daut Varsch, waut wie en Jakobus Kapitel 1, Varsch 17 haben, daut sajcht dit: Aule goode Sachen un aule volkomne Gowen komen von bowen rauf. Dee komen von dän Voda, waut daut Licht jemoakt haft. Un soo aules, waut wie en ons Läwen haben, daut kjemt von Gott. Aule goode Sachen en ons Läwen, aul de Säajnungen, waut wie haben, daut kjemt von Gott. Daut wie läwendich sent, daut wie Odem haben, daut wie Frind un Famielje haben, daut wie Krauft un een Vestaunt haben toom schaufen, toom Jelt vedeenen. Un aul de goode Dinja, waut wie en ons Läwen haben, aul de Säajnungen, dee komen von Gott. Nu stal die mol eene Welt väa onen Gott. Daut wudd sikj werkjlich halploos feelen. En Werkjlichkjeit dan sent wie nuscht, wie haben nuscht, wan daut nich fa Gott wia. Soo leicht woa wie stolt aus Menschen, wie sajen, daut es wäajen miene Weisheit. Ekj sie soo kluak, ekj kaun soo fein Jeschaft driewen, ekj kaun Jelt vedeenen, ekj sie soo stoakj, ekj hab soo väl Energie, ekj hab mie daut aula toopjeschauft, ekj hab mie daut vedeent. Dise goode Dinja, waut ekj hab, daut hab ekj mie selfst toopjeschauft. Un en Werkjlichkjeit, daut es goanich de Faul. Gott haft die een Vestaunt jejäft, Gott haft die Krauft un Energie jejäft, un aule Säajnungen, waut wie en ons Läwen haben, daut kjemt von Gott. Soo, ekj well die bloos Moot toospräakjen. Nemm een bät Tiet vondoag, rut dien Dach un denkj aun de goode Säajnungen, waut Gott die jejäft haft en dien Läwen. Gott säajent en jieda een von ons un es werkjlich soo väl, wua wie kjennen Gott fa dankboa sennen. Soo, ekj well die bloos Moot toospräakjen met disen Wuat. Wan die dit Video hast jejlikjt, dan well ekj like oppdrekjen opp Facebook, subscribe oppdrekjen opp YouTube, schekj dit Video aun diene Frind un Famielje, un wie seenen ons näakjste Wäakj.